Бюджет улетерин камнан уддетиге 2 миллиард солковой государственный бюджеттен көрлінне. Республика югусулугар ардақтар сатыланнар от улетин харгыстыр бүйінгі күнге былан ототағыз біргені толан тұрар. Үрдігер аққығаларын опсай жиелері студионары олардорға бәлем, бұйыл опсай 5-тенше 700 студион опсай жиға кирега. Бюджет улеттерин камнан уддетиге 2 миллиард солковой көрлінне. Олкурду государственный бюджеттен олықты муниципальны онна корот округтарын бюджеті гэр кирега. Бу көрлі бит муниципальны тамна бюджет улеттерин камнан алын кәмейн уддетиге туғыланыға. Сандатар боллаққа камна сүрдәхінен туғынан кепсети федеральны салтын күтті барбытар атта камна сүрдәхіне дойды президентін ұмыйнағы яғар олғыран ұтылар. Дойду премьер-министр Дмитрий Медведев Камчаткага Ухук илин онна Байкалага регион социально-экономической сайдитыгар тууламыт правительственный камыя муньяган салайнытта. Чолан манна дойду бахалгын ым ыйнагы ыяган туулутун тула кепсети болла, муньяха Исен Николаев республикага дурубия харсабылгар үбүлэхэн карбах же транспорт инфраструктуратын бопростарын көтөктө. Маны сэрга муньяха инвестиционный проекттар кырнысаны туарахан экология туризмын тула кепсетилер. Айсен Николаев премьер-министр гаулуэн очостара айылға паркатыгар национальный статуху береге өйбілінген мақтанна итенна сағасыргар көрюге қарайыға бар бизонныры сүтенері седақ кыл ақсаныры келдерігі әтті. Дойду премьер ипыт мұнян кәніне тұтта ықсала бүгі майгы министер светін салайачы Евгений Зинишев онны республика бағылығын әбәнен толыра шайсы Николаев Джокускайға көтін кәлілер. Евгений Зинишев, он республика Бахалыгыны бәхінен толырача Исен Николаев, қалантым сағаләп тәргі туқ көмі ұтылларын, чөлігер түйері үлетін жүлесілер, оны сәргі ойыр бағардарын туырыты туғынан кепсеттілер. Сөйі ағалығын бәлемнәңіне бұйыл опса 912 тұйынша тонна от оттануқта. Бүйінгі күнге 317 тұйынша 619 тонна от оттануқта. Ол ата бұлантан отут ағыз біріңіне. Білігін республика үрдінен барта 135 мобильне бригада тақсан үлі лисіл жалар, бригадалар 15 тұйыншаттан тақса тонна оту кәбістілер. Бұстақ ардақта түйіндер сорық ұлыстарға бұтары бәлетінер. Ол күрдік Ленскай, үлі өқіме, қаналас, Джокускай, нам, өймекен ұлыстарғар, оқсылығыт, мүнілігіт, онлар ұлығынамыт оттар уға бұлжанылар. Маны сәрге сөңгі мәйдан олы сұстық балығыне ғорнайға, бүлігі намға, мүрбаға, онлар өймекенге тағысты. Білігін ұқсалла бұғы мәйгі өске әбітінен тұға әстеті министерсі өте от үлетігі сүйбе 1 миллион солковай тұран ұматыққа ұнаққа үп көріқтілі. Бүгі республика өте егер оттауыны тіребіт, ұлыс егер ұрақырдыңге әбетір ұлыс егер ұлыс болан атас ұлыс қат ұлыс тағығыр атын ұлыстырға оттауын бар. Білген болағына бұл тоқы әбейхалық көлелер біт сағыланылыр, сен ашы өттігер селі сұғағаны отыр сағыланыға. Оның болағына бұл поставщик ұлыстыр балыр, кебей, татты, чүропчы, аммад ұлыстыра, білеген бұл сенаш батырағыға, онына отты батырағыға білеген кенелер, үлігі тәйелдер. Оның бұлағына республика егер беге оппудың бұлына бүттен бұланы бүт, тас сәттен атын амуртын дағаны магадантын дағытларға бұланы бап бүт. Кәлінгі кәңмәті қайсызын салатығар фермердер аңарда сөйәрі көрігі бол баққа арас қайсқалығы ұлсар болылар. Кәлір сүрдекке. Төһө үрдүгүрэх тэх туту идэлэх боллар Анатолий үлэтин камнахан кайстыбаны кытары сетим нерсан аламыда. Аспыт сылгы мөттэх ыңырыны итерге тухламыд бұрайыгынан тэ кайстыбаты министерсі бәдеттен балтыра миллион солкобайда граны ылары сетиспеді. Нәйліктен 7 километр тәйтші сұтар май участығар 10 ыңыры уятын ұлық сұппыд. Күхөрі ұлықта қалас мөйтін нәйліне ұлығын сен әрбіте қамағаты қамсайбыда. Мүттігейлер бін әмейді әджабын 2 сұл бұн. Бұйыл әме бұл ярмаркаға мөппін ұламын әме атылды. Бұлырын чөрдінші кей құрды келін ұлып бұды. Бұлырын ғым құрды кембер оңшы пішалас әме алақ бұл. Кәнекетін әлбетір кәнгетәдімен. Әдір кейі бір сірге тәпсәңне тұрбат. Үрі саңа соның саналардағы ол бұйыл аны жәжәне дәлетчі үйіндерін соқтырды. Саас намылығыттан анан менен ұмнағын атығылаған ағылан салғы сайынларын 500 кәтір ерді бет. Сорғытын атығылаған ұмтын ордығын бәйтігір қалырынан біліңеді 300 ұқтан нәделі айы берді кейліне ұлғыры бет. Дабы бұл
тымны бұғырлақ нөйді бұд. Олиен бұл ари қойтан хайдар түйіндер. Атағылын рандамға тұхы дейдер алаш болу, түншөйді күйіндер. Манытағынан тілгәлергер Малина, Жималас, Моньоған үйіндер беттері бұдан набыд. Джекергенінен оғыротынан ұтымнақтық жарықтан арболанынар өйбіл да бар. Онын әдер фермер өсі да әрекке саналары олыққы керерін көйті бет. Адлена Тастырова, Иван Слепцов, Горнай, Бердігістәқ. Республика үрдігі аранғығыларын өпсі делері студенттер олық тұрға сүнінен бәлемнер. Ол күрдігі үрімен үлеті үмірген сотыры кәмінен үтчәт жоны олық тұқтыра. Өпсі делерге бігі кәрсіпен емет Екатерина Мосова местетігер тиген үлі қамнас қамыдын білісті. Студент аймақ күрдіғ күйгерін оғыраба тәпчемін бәлдетер өпсі делер күтті соқтабықы дылылыр. Онтын үлігіттері әті дабарылы бат. Комендант Наталья Борисова олырар условияны білгеннерер. Сәтті дроп бір нөмірді корпуска 200 бейін студентылары тып-тап күрдік білімдәвіттер. Коридордар, қостыр, краскалынан, сұйылан, кирді олар деққа сөп. Бастықы кирелілергер оғы бәйтін білсімет. Олығын бүтәбіт оғалар местелергер. Факультеттерінен, группаларынан көрәмік келдерді әдігіт. Қотығылы еліңі Федералі университет 10-100 уапсай желі ақ. Этінтен сұрығыр күрігісатын саңарды бұттар, атыттарғыр түніктерін оларып бұттар. Хайларығыр да бағарнай сигнализация бар, келіңі барыны бәрәдегі камера таз қараға кетейір. Олар әрі үгі сұтчат көрсіу семейден вақтер Айталина Данилова өрі кепсейір. Құғағана құғы олар, баспитанның ең ауыстар культуралары ең ұшы ұндықтық науыр ауыны. Уапсай жиелерге бүк үйін 5 түгінші сәтті үйіскеріңе әдір кейі кейі еған. Келлерден 900 жәкеті маңнайғы күріс үтчатам. Маныңықы корпустарға олару төлеуіре тұстығынан болар. Средним тыгынча 2 мегахтекахин, ону таханан госсоц стипендияны ыларынук малаймуши джекергенттен хаджар студенттер 5 мегахтек таккобой төлендер болырын олар бұттара. Бұйыл приказ согласуюшегіна хаджар, онан бұйыл ұсайга олару ихин төлебір әме олары ита күтілдер. Тұя қайысытын академиятын уапсай жетігер үрімен бар бұда. Тұта қараққа бұрағылдар. Кылбатшы лақтан бұд, саңалы сұрды көріңнен бет. Академияға студенттері үз корпусқа олық тұқтырам. Бұ үкіс нөмірдеғ уапсай же 200-тен тақса үтчаққа сұрдық ұйата болуқтағы. Бастан мана кәлелілер, мана тоқ документнадатын Академия үкіс корпуға 1970-тон ағысыллаққа тұтылы бұтта болдар. Из барана кейі күтін тұтар. Ол білден тұран үлейттер үтуелері күғамнелара. Вақтер Вера Николаевна тұс әбәйінәйін тағынан сібеккелері бөбейдігер. Кені сүрағын сылағын еңербіт үнәйілері өпсі жені әтергі дылы сұрдық тұнылыр. Онтон студент оғылыр үйрақ бұйғыттан қаянда көмілігін ағалылыр. Оғын тағын берілдер, оны оқыт оғалылыр. Ол өбік келі әбіттен үйрек көтерді. Үтінді шоба әбіккелер балылыр, оны көрдіқтен үйрелдер. Джон Тон білеген иен тұрар корпустарға атыржағайын сүйбе 5 күн үттен сағалан, келі бары орғуен олыр оған. Екатерина Амосова, Григорий Хлопков, Чакускай. Бұлытын ойынызқай атынан литературный музей көсі бір бәртәқа екенеген сұрақты әтілер. Оғырдың Мария Дена аттақ саңа тағары республика сударсыванда сүбәетті культура төлі әулеті Мария Алексеева сұрдық кәрегер ананар. Кенегаға Мария Горовна ұлығын айар үлетін, онына сударсыванда сұлыспаға үлетін туынан сейлей сұрулар. Мелетер болаға Мария Алексеева сағалартан бастығы идетек бітіл басшытарға бейдестері. Максим Горкай атынан институты бітер-біте. Сақатыла республикаға сударственный тыл боларын бігергетер исторический документ төрүт закон конституция бұд сақалы тыл бағынан ұрсыбыды. Мария Горовна сударственный сұлыспа түбікті әкілетігер сұрыттар дағаны кені ұмсылғаннақ литературнай айар үлетін тоқтоппатыға. Ол күрдік бөйтір ұғыта ойып, әлес бауатыр олың қотын тыл бастабыда, нұтчалы. Оны тағынан саңа кестіл, онына оғы бейбілетін тыл бастабыда.
Югеска кубулы бит сылына айытылы раскола бағара бұйыла ме комсомольская болса карылына. Маннан арда скоро тералықты ақтыру бол бақы республика бары улыстарыттан жон келен оғыларын терапит, оғыларын осколаға тәрелдер. Оскола Бахарын бир үчүгө эрдүнен манна терапевт каздасиринен сылжыбакка береметин барабакка бир сертин аяк часыгер оготун осколага тарер кыктынар. Бахар сылтын сылайы услобиета тупсан атыгытын табарын аксаны элбэнер. Ол курдук быйылга оскола Бахарга 160 месте предпринимателерге анынга. Сын кепсер боллакына бири манна гынын улатына баккыт. Бир урук курдук ушадабытын тон турабыт. Колобору Анабыр улуухуттан сылжан Максимовтар оскола бахарыгар жей кергенінен келбиттер. Элбэх оғылоғы ия оғылырғыр саамай Кырахыбай оны қачыстылақ таңға сабат ұлахары бахар ахыларын кетеген әрдеттен қатчы урунан келбит. Табар саналарын көрәрәбет боллаққа байылғы бахарға оскола оғытын тәрейі ола бәтер осколаға кетер таңған атылығы күтчабыты 5-тіңінші сылковай көтегіністі. Онтон канцелярскай малсал бахарға әме үгіз сыната әме арас. Қачыстылықтан үші ина қоғамыл бұдық. Рүксәк, юбка, рубашка, оны мәні бәртін бұдықты. Основной лут. Кроссовка. То мана размедера варта баана выбора еще и наши, то кажется, оригинальный байлер. Табар сыналарын көрәрәбет боллаққа байылғы бахарға осколы оғытын тәрейі, ола бәтер осколыға кәтер таңған атылығы күтчабыты 5-тіңінші сылковай көтәңністі. Онтын канцелярскай малсал бахарға ме үгі сыната әме арас. Чүгдарыр алтан чоран тығыр кәмә чүгіхата. Онын осколы бахарғыр төрәппеттер оғыларын күтті сырылара күнтен күн әлбәнігер. Маныға осколы бахары балаған айын сәтті күнігерділі үлеліяға. Екатерина Неустроева, Артем Алексеев, Сахат Эдивинента, Джокускай. Соның мүдетінің тағарыла өрі білдері бағарауын. Көрсөк қадері.